Apa tu nyameng, Pak, yonroi mangillau. Nomoro seddi, nyameng nappasa, ko to massu pole massempajang subuh, yang kahawa. Camang kalinga baca, marajji pattuju, iya ko Jumat. Iya ko menre dipakatau ko mimbara, Ibu, alaki wae, Pak, idi mitu makkunrai, apakah boleh maju malakkaita? Alaki wae, tadongi, bacangi salawat, nappa sahada. Ipale jolo salawat, nappa sahada, nappa suratul Fatihah. Iya ko nadapi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi kapitu atau katellu. Genna de katellu, nappaki melo doang. Napalettu'ni suratul Fatihah, nappa tatutu sahada, nappa salawat. Jadi salawat, sahada, Fatihah, sahada, salawat. Salawat pammulanna, salawat patutu. Iyaro iwerrungeng iyaro wae ko pura idongi, nappa ipinungeng anakta ko engka ciamang kalinga baca, itu dilembutkan. Engka tu matu, iya ko moto ki ko tengah benni, mau dia tengah benni sebelum massempajang subuh. Ko bisa dini, bahasa tepa. Tabaca iyaro, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, kasiratu. Nappa ya Mubadi'u ya Khaliq, akasiratu, supaya dikuatkan daya ingat. Tabaca ya. Iya. Ya, ko meki pakanjaki paling ngerasa itu, tabaca kemudian ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Maka dulu tasalai. Nah, nappa ipahami. Makkeda iya tu nak doa sapu jagat, de tu gaga isa'na. Itu doa kosong. Makanya disebut sapu jagat. Ini sering. Jadi, Rabbana atina fid dunya hasanah, leppakko. Deceng aganna lino macinnai, illauni. Iya ko oto macinnai, illauni ko. Iya ko wija-wija macinnai, illauni ko. Aja ko pasisambung. Apa de tu pakai isa'na? Ini tu apa biasa sapu jagat, nasaba sininna isa'na lino, wedding maneng mupatama ko. Tapi aja na mega. Ci'na. Rabbana atina fid dunya hasanah. Leppakko. Deceng aganna lino macinna ko Puang Allah Taala. Illauni. Yang saya muliakan dan saya ta'zimi Kakanda selaku Kepala Kantor Kementerian Agama Kecamatan apa ini? Mattiro Bulu. Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Alamsyah. Yang kami muliakan Bapak Babinsa dan juga Bapak Babin Kamtibmas. Yang kami muliakan para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa. Dan juga kepada seluruh jajaran panitia. Alhamdulillah, engkaki napasitaruko Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabarakkae. Siddi acara, iyanaritu acara peringatiwi kehadiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na iya tanae. Magi Nabitta namaladde ipoji urennu kehadiranna. Nasaba satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat. Jadi, iyaro Nabitta memang to yalengngi keistimewaan untuk memberi syafaat. Yasengnge syafaat, Bapak Ibu sekalian, pattulung okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu leteng assalamakengnge ko esso ri munri, ko meki tama suruga, dua mi lalenna. Nomoro siddi jalur pammase, iya ko pammase degaga tau missengngi makkeda kega ibadah iya mase. Tania makkeda ibadah maraja, tania makkeda ibadah madenni, makkeda ibadah siaga iya mau kecil. Tapi iya ko iya toro nonroi pammasena Puang Allah Ta'ala iya passalamaki. Makkedai tau panrita, termasuk alena gurutta almarhum almaghfurlah anre gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Makkeda nalemme'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri lalenna pakkasiwianna atanna. Narahasiakangngi pammasewe Puang Allah Ta'ala. Jaji engka tu gaga narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala yasengnge ikhlas. Narahasiakan tu Puang Allah Ta'ala yasengnge amateangeng. Narahasiakan tu Puang Allah Ta'ala malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Narahasiakan tu Puang Allah Ta'ala pammasena lao ri atanna. Narahasiakan itu. Kada to engka aga-aga ianggap maraja tapi mabiccu nilainya. Tapi iya ko pammase pasti rahasia. Jadi de tu nateppui Puang Allah Ta'ala pahalana ibadah wajib e, Pak. De nateppui. Puasa de nateppu pahalana. Magai? Nasaba pammase lalenna matu. Iya ko syafaat, ibadah sunnah, iteppu maneng. Iyanatu ampai maka tega ibadah. Apalagi makkokkoe aga maladde nacinnai tauwe. Naik umrah. Iya. Haji antri to. Umrah de to pada antri, Bu. Alhamdulillah, de to na antri to. Haji ni antri. Iya ko to melo haji de na antri. Gurutta magampang. To makkibua ujian. Iyami wedding menre haji, narekko nulle selesaikan iyaro najawab. Yakkibuarenni mulai pertanyaan tentang ibadah. Sebab mega menre Makka de napahangi. Kada aga kattano koe magi na to mattawapa. Ya ko nisseng maneng itu nappa jokka, insya Allah. Iya. Ya ko makkiro makura Allah. Apa nappai makkeda melo ites masih memang. Iya. Iya. Jadi seandainya jamaah yang mau berangkat haji itu dites kemampuannya. Makkeda lo moga masigi massempajang ro. Maka majasakka moga. Iya. Tapi maraji to. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim engka memang to paddoangenna nassabari na macinna maneng tette lo Mekkah. Nah, iyanatu namaderri waccara mappa, makkeda engka masigi makura pabbere jamaah nasuro imanna baca iyaro doanna Nabi Ibrahim. Wettunna nabawa anakna Ismail nasalai ri okko Mekkah, engka tu paddoangeng nabaca. Iya, nassabari sininna anre-anre engka ti lo Mekkah. Iya. Okko Mekkah engka maneng tu anre-anre, namo sala engka to, kaju panasa engka to, padahal de'ga panasa tanah. Iya. Kenapa? Karena memang doanya Nabi Ibrahim. Macinna maneng tau lo. Tasakamai ero tau de' nengka nalao Mekkah macinna, liwa pi cinnana tau polewe. Iya. Iya ko ciddi cinnana tau de' nengka nalao, tellu cinnana tau ko pole. Kenapa? Itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, tapi ibadah itu ada ibadah yang sebenarnya pahalanya besar, tapi malomo ipigau. Nah, kegana termasuk sempajang sunna duha malomo ipigau, tapi makkeda Nabitta, dua rakaat sempajang sunna duha, de' mumelo pasisele ibadah umrah satu kali kelak di hari kemudian. Siaga modala'na ko to melaksanakan ibadah umrah? 22 juta sampai 30. Iya ko massempajang sunna duha ki dua rakaat ko eli, siaga modala'na? Degaga. Iya, kega ibadah magampang ijama? Iya engkae modala'na atau iya degae modala'na? Magampang. Tapi maka macinna lo umrah, na de' ta duha. Nah, iyaro idi makkulle. Iyaro tau engkae duina, eloni umrah. Iyaro tau degagae duina, aja tama majanyawa. Assempajang sunna duhani, mallolongeng matokki tu pahala umrah, namo de to jokka. Yang kedua, Nabitta makkeda, sempajang jumana tau kasiasie passelle menre'na Mekkah. Jadi, iyatu ko tau kasiasi lao majjuma itu pengganti ibadah haji. Akkasiagi tau kasiasi majjuma siminggu. Anu siuleng, akkeppa. Engka napi akkalima. Jaji, akkeppai tau kasiasi menre Mekkah, iya tau sogi e ciceng sitau ko salama toi, menre matoi. Iyanatu ampai makanja ko to millau doang na to kasiasi. Kira-kira, tulle mo perang millau doang to kasiasi. Apa iya ko to kasiasi na tello majjuma, appalanna sempajang Jumata pada appalanna haji. Iyanatu nakkeda Nabitta, hajinya bagi orang miskin itu pahala adalah sholat Jumat. Tapi engka tau kasiasi maborro. Biasa tau kasiasi de nalo majjuma. Nah, tapi de to gaga ko Penradi. Hah? De to gaga. Engka. Maega. Ah, iya na upasengi. Lao laloki majjuma, lao laloki majjuma. Apa akkatelluni tu de tajjuma iya tungke de gaga halangan, kapere inaseng bitta. Fahuwa kafir. Iya. Jadi akkatellu, tapi engka toje to lao majjuma de natama. Makkedaki pakkatobai barakallahu na pertama. Ya? Iya. Maga hukumna tau makkero? Makkeda to panrita iya, na de nadapi katobai de nassa jumana. Pekkoni ko yattungkai de to tama. Berarti nattungkai de napassai sempajang jumana. Laomi majjuma de nassa. Nasaba de natama mangkalinga katobba. Apa iya tu sempajang juma e patanrakang. Duanrakang mancaji katobba, duanrakang sempajanna. Iya tu ampai de nawedding to mabbicara narekko makkatobbai tauwe. Maka dia tu biasa digalak kue. Iye, makkeda narekko menre ri pakkatobbae ri mimbarae, de nawedding engka ada-ada lino naleppakang lillah. Nasaba iyana menre napakkatobba ku mimbarae, terhitung itu sempajang. Nah, makanya itu dua katobba terhitung dua rakaat. Makanya tudang pakkatobbae untuk mengambil khutbah pertama, pindah ke khutbah kedua. Tudang tu. Nah, itu kuncinya. Iya tona tu ampai pakkatobbae de nabbere selleng. Nasaba okkopi matu sempajangnge nappa mabbere selleng. Jadi patanrakang, tapi iya ko monri saliweng mattole. Iya, makkedaki pakkatobbae barakallahu nappa tama. Ah, makkeda to panrita de nassa, apa nattungkai, iya ko tellu juma makkoro berarti kaperei Muhammad. Tapi de to gaga ko mai, Pak, de. Iya, insyaallah. Upasenni di pakkatobbae aja na malampe katobbata. Engka tu ko kita barasanjie, napaponcoki, napalamperi Nabitta sempajanna, napaponcoki katobbana. Iya, apa iya ko katobbae malampe, cakkaruddu tauwe. Iya ko sempajangnge malampe de to. Makanya de nawedding sessa. Jadi iya tu Nabitta tau liwa kanja'na batena mapparenta. De siseng namelo narekko masussai. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh berat terasa. De nulle Nabitta mitai umma'na narekko menjadi beban. Makanya mappammulai sempajangnge tu dikurangi tu jumlahna. 50 mancaji akkalima mi jama, tapi nagenna matu 50 rewa pemeng, sempajang issae, makkeda Nabitta, bikin dewa kita urangi ummaku narekko makkui wettu ini jama je makanjai. Jadi engka tu nangka Nabitta, Bu, nassempajang issa tengah benni. Tette 2 liwa, melo tette 3 subuh nappa massempajang issa. Purani mabbere selleng Nabitta, nappa napoda sahabat e makkeda, "Kene dewa kita urangi narekko memberatkangi untuk umatku, iya makanja sempajang issa ko makkuini jama. Karena di sepertiga malam itu doa mustajabah." Tapi mega tau makkeda iya ko itajengi lettu tette 3 dena nassempajang lettu. Nah, kita urangi Nabitta ko memberatkan. Nah, itu carana Nabitta. Jadi, iya ko tau mapparenta na namelo maccuri Nabitta, bettuanna setiap keputusan yang kau ambil, jangan memberatkan jamaah. Iya, iyanatu nakkeda gurutta, aja musussaiwi padammu rupa tau. Iya ko paccaramako, aja namalampe caramamu. Cakkaludduni tena tu engka mopa maccarama. Iya. Mago pegeni. Iya. Imang aja namalampe bacamu. Ko majjamai te aja. Jadi iya ko majjamai tauwe aja namittai pajjama. Jangan membebankan sesuatu yang memberatkan orang. Tapi iya tu ampai agamae, ite gare eganna gaga diskon. Engka gaga wajib mancaji dena wajib. Kega sempajang Jumat. Wajib sempajang Jumat, tapi ko musafir itu de wajib. Sunnah. Wajib sempajang Jumat, tapi ko malasa tauwe disunnahkan. Bettuanna iya ko de na Jumat ko to malasa ladai, sempajang loro bawang. Musafir de na wajib. Iyanatu ampai ke pendapatnya Imam Syafi'i, makkeda de na wedding makkatobba musafir. Nasaba de na wajib alena massempajang Jumat. Iya. Deh. Engka to ikurangi. Kega sempajang jamak kasar. Laikurangi. Iya, patanrakang pacaji dua. Iya, biasa mo tajama kapang? Iya. Tapi ero Nabitta biasa mallaleng, eko 97 kilo, nallalengi Nabitta, mallaleng aje. Aje pake, oke, yase'na padang pasir e, de gaga bola, de to gaga bujung, de to gaga sigi, de to gaga jukajung. Mallaleng ko padang pasir e, 97 kilo, nappa najama sempajang. Iya. Siaga di talaleng kalau kehidupanna? De nallaleng. Tudang okko te kadera gabus mangase. De na kana gese matesso. Nappa nakurangi. Iyanatu nangka nakkeda, iya garo Nabitta najama kassara sempajannya, apakah itu rukhsah atau azimah, kemudahan atau keharusan? Engka makkeda kemudahan, berarti iya ko manyameng-nyameng mui aja banna mujama kassarai. Kerjakanlah sempurna. Nasaba iya Nabitta biasa ku yase'na kessi e malala pella-pella sipella-pellana. De to gaga bola nonroi leppang, de to gaga bu nonroi leppang. Majjemme de to gaga masigi, okkomi kessi e pacuru ulu ko to magasanna massempajang, mattayamungi kessi maka to pella. Iya, maga pella okko Makkah. Biasa ki pole Makkah to? Maga pellae, tapasikarawani gare kasi ko liwe pellae. Mallala tai loro lettu assara Muhammad. Iya, maga tenna liwe sessana. Jadi iya ko melo massempajang ko padang pasir e, mesa i bokka, rupana ko suju ko kasi e. Najama kassarai. Yo ku idi sira 300 meter kasi masigi, sitengnga kilo kasi masigi. Iyanatu nengka makkeda, iya ko makkero keadaannya. Aja namujama kassarai. Jadi engka male itu makkeda kemudahan, engka to male makkeda keharusan. Makkeda de, iyaro sempajang jamae passidekkana Puang Allah Ta'ala. Aja mutolai. Nah, itu dua versi ya. Jadi aja na tappangewang. Ya ko engka tau monro leppa jama sempajanna, de namarigaga. Ya ko idi de tajama, de namarigaga. Nah, iya mitu ko sempajang ko kendaraangnge, mesti tolai. Ko to rewe lettu bola. Massempajang ko kiase otoe massempajang, ya ko lettu ki matu, ya sempajang ni memang. Diganti. Pada iya ko loka Papua, pada rata-rata pesawat Papua subuh. Okko ki pesawat na subuh. Tapi tette 7 ki to lettu ko bandara. Makkeda na dena to massempajang subuh eleni, pas lettu ki, noki lokko musalla na bandara, assempajang ni subuh ki memang. Nakkeda tennia na subuh, cocok ni. Itolaiwi iyaro nassempajang ko pesawae. Nasaba iyaro ko sempajang ko pesawae, bihurmatil waqti, hanya menghormati waktu. Empai ijama, lettu ki matu, ulangi pemeng jamai. Apa itu ko sempajang tellumi? Adaan, qadaan, iadatan. Iya ko adaan wettunna. Iya ko qadaan tania wettunna. Pole bottingnge maccurita ladde, nalupai massempajang loro. Assara mani nalettu bolana, pura dibatta tauwe. Na depa nassempajang loro, assempajang loro, nassarani jolo, nappa massempajang loro. Tapi iyaro sempajang loro e, makkadamani qadaan, aja takkada adaan. Pataniana wettunna. Nappa ya paham? Aduh. Aja takkada adaan, ya ko makkadaki adaan pada waktunya. Ya ko makkadaki qadaan, tania wettunna. Nah. Ya ko de sama bahasa Arab, ya bahasa Ogini. Atau bahasa Indonesia, wakkate massempajang loro ko manyassara ujani Puang, Allahu Akbar. Engka pacidi, adaan, qadaan, engka pacidi, iadatan. Mengulang. Massempajang loro ki ko masigi ceddi ditta. Tiba-tiba pura ki mabbere selleng, teppa engka tau tama dua memang sempajang loro. Accoki pemeng. Apa matanre appalanna ko mabbere jamaki. Tapi aja takkada-adaan, apa pura nuna tajama. Akkadaki iya datang mengulang sholatnya untuk mengambil pahala yang lebih besar. Nah. Engka biasa jamai. Degaga kapang. Iya mi kapang engka ko engka tau nase itu masalah mana ini masih selesai. Iya. Ya. Atau usahakangngi atau engka tau tama, purani mabbere jama, nengka tau tama memang sempajang, na cediddinna, nakebbiki, makkeda tade to mabbere jama sibawa, accoki, massidekkaki asenna. Isidekkaiwi, Nabi pernah melakukan. Nah, paham nih? Ini sempajang nih. Kemudian, iyaro atie tapakanjaki atitta. Iya ko meloki salama engka to tau matu ko suruga, ko sane, ko suruga monri, manyameng urusanna, de namarejji. Iya, tau malappa atinna. Iya. Kira-kira engka mo ko malappa atinna? Iya, kah? Alhamdulillah. Makkunrai itu biasa, Pak, malappa ladde kasi atinna. Iya. De napannennaka tu ko makkunrai. Sabbara ladde tu ko matinro. Iya. Tapi engka mo tu, Pak, paddongenna. Iya ko matinroi makkunrai, sapu-sapui sara'na, baca surah Al-Kautsar. Iya, bacanya Al-Kautsar. Ini ko makkunrai pannennakeng iya tu bacanya. Surah Al-Kautsar. Tapi matinropi. Iya. Engka to tu, pada mui ko engka anakta betta, cia mangkalinga baca, marejji pattuju, iya ko Jumai. Iya ko menre dipakatoba ko mimbara e, Bu, alaki wae, Pak, idi mitu makkunrai, apakah mulai majjuma lakaitta? Alaki wae, tadongi, bacangi salawa, nappa sahada. Ipale yolo salawa, nappa sahada, nappa suratul Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, taulangi kapitu atau katellu. Genna te katellu, nappaki millau doang. Tapalettu'ni suratul Fatihah, nappa tatutu sahada, nappa salawa. Jadi salawa, sahada, Fatihah, sahada, salawa. Salawa pammulanna, salawa pattutu. Iyaro iwerrungeng iyaro wae ko pura idongi, nappa ipinungeng anakta, ko engka cia mangkalinga baca, itu dilembutkan hatinya. Tapi mega tu tau de napahangi, bawai wae natillo ko yolona mimbarae. Padahal itu yang didoakan. Cuma magi to mata yolo na bawa, iya ko makkatobbani tauwe, ko tudani pakkatobba ko mimbarae, mobil khutbah kedua, nagettengi tu wae, nadoangi masija. Nah, masa kesempatan cedde. Biasa imangnge yaleng atau petugas sarae. Makanya tu biasa doge okki benrenna mimbarae tudang nasaba engka wae mena dongi. Cuma engka mitu ya do jadi usi cocok. Kega makkatobbai tauwe nappa majjokka maccanne mangillau sumbangan. Iya. De nessa sempajang jumana tu. Kecuali de pa nakkatobba tena jokka, de namarigaga. Tapi iya ko makkatobbani tena pe makkadde jokka, namo de namette. Namassempajang ite tu ko katobba. Ni aja na tajokka. Iyanaro cellengangnge tasuro tassorong, iyatu cellengangnge kamu palabai. Iya ko pegawai sarae malalang aja. Iya. Iya tu tomatoatta riolo iya ko esso Jumae aja napigau ko ele. Kamu pemingerang. Bawa kaluku tuo, lo masigi e. Nige bawa? Pu Ima sibawa Pak Tette. Engka itu Pu Ima pattola bala. Nasillekengi di, nasuro Pu Ima setiap hari Jumat pattola bala. Mabela balae. Iya, makkokkoe de na gaga. Iya. Cuma biasa ro pattola balae kaluku tuo sibawa di 5000. Lasongi melo ipalesse na 5000 de nalesse. Iya, iya. Namo makkokkoe tajamai. Iyanaro riaseng Jumat berkah. Riolo berubai makkokkoe Jumat berkah e. Makkibuai nasi kotak. Natillau masigi e, engka to taro ku iri bate. Iya, tau kasiasi majjuma berkah, pangoto Fortuner leppang malai. Tegre. Sisele itu. Makanya ro Juma berkah ya aja na gratis. Tapakkamaja i 5.000. De sitongenna nellini. Laiyajai untuk makkibua to Juma berkah. Iyaro matu nawajaengngi, iyanaro itambaiangngi paketna setiap minggu bertambah. Iya. Iya jadi tetap suruga. Iya. Pada mamolu e makohe. Aja telo bawang mala tellu. Maka aku ya kena kopi kattu he. Katorong ke janggo-janggo na he. Kato duit mega. Iya. Sitongenna engka ko kitta barasa, kalau misalnya kitta risalah baca, Pak, Fadilatul Risalatun Nabi. Ya, kongka di ibaca Maulidul Barzanji, atau Maulid Lami atau Maulid Diba sempurna, iyaro di purai baca Barzanji sukku, lai bawa lo bolae, ni pasigaru iyaro di tappui bolae. Ya, kongka pabbalu-balu, nala iyaro di e, iyanaro natanrai, napasigaru sibawa iyaro di nokkoe lacinna. Makkeda iyatu di e purai ibaca sira Nabi, itu mabbarakka, ipasibawani di e supaya membawa barakah. Makkiro. Makkedani matu. Aja lalo telepon, kalau Pak Dewa mau kiawan. Jadi itu sebenarnya, iyanatu ampai, ko mammaulu tomatoatta jolo, memang ada uang itu diletakkan. Iya, iyanatu napasigaru dina. Sitongenna itu sama itu ko. Maka dete mahalul qiyam, alaki wae, tabukkai pattutu'na, nappa takkatenni, kemudian hajatkan aga hajatta. Kemudian minta barakahnya mahalul qiyam Rasulullah untuk memberikan berkah pada air itu. Sebab makanya itu to panrita pahakiki, hadere tu nabitta narekko mahalul qiyam itu. Nurnya yang hadir. Nah, iyanatu kongka lasatta tapake ni ero. Iya ko dena iyaro tapake, engkamo magampang suratul Fatihah. Tapi illau maneng ise'na Fatihah. Carana, yalai wae niakkatenni, nappa baca suratul Fatihah. Tapi iya ko lettu sebelumna, aga pau? Makkedaki, bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi barakatil Fatihah. Ilauwi mukjizatna Fatihah ilau, pabburana Fatihah ilau, karamahnya Al-Fatihah diminta, kemudian diminta juga mukjizatnya. Nah, iyanatu nakkeda bi barakatil Fatihah, bi syifail Fatihah, bi mukjizatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, Al-Fatihah. Nah, iya. Tapala moto? Mawatatto segitu ya. Pakan dulu balik apa ngokota. Magi ana de makanja. Engka tu Pak Dona, Bu, ya komoto ki kota kabenni, mau dia tak kabenni sebelum massempajang subuh. Ko bisa dini, bahasa tetepa. Tabaca iyaro, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, kasiratu. Nappa ya Mubadi'u ya Khaliq, akkasiratu, supaya dikuatkan daya ingat. Tabaca ya. Ayo. Ya, komeki pakanjaki paringeratta itu tapake. Kemudian diberikan ilmu, dimudahkan menerima ilmu. Tennia di bawah, namo anakta kongka massikola. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Tapi tapatteru aja takkeda ya Jamil, ya Jamil, ya Jamil. Ya Jamilu, ya Jamilu, ya Jamilu. Kemudian yang kedua, ya Mubadi'u ya Khaliq, ya Mubadi'u ya Khaliq. Iya. Engka tu sikkiri, Bu, pada-pada okina, tapi cara bacanya melahirkan manfaat yang berbeda. Misalnya, makkedaki ya Latif, biasa toh? Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Itu untuk kelembutan hati. Ko makkedaki ya Latif. Tapi iya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, lailomoyangi dalleta. Nah, sisala tu. Jadi iya ko makkeda bami itu ko tabaca ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan hati. Tidak lari ke rezeki. Tapi iya ko tabaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, selain dilembutkan hati, juga rezeki dimudahkan. Tapi 129 kali. Akka 129 ibaca. Iya, itu. Jadi itu aja dipakai. Iyana tu tapakai. Iya ko kada kega waktu dibaca, Ustaz, makanya ko puraki massempajang mangaribi, sibawa massempajang subuh. Tapi iya ko makunru ladde i dalle, tapattungke siseng. Loro, assara, mangaribi, issa, subuh. Iya ko makunru tongengngi. Pangka tonga tu pak nangka na makunru tonga dalle. Siningi jamanya salah. To maddara serrangi, maggalungi nanre balao, lao windang karogiwi, mattanang sahami kalasiangi. Iya, iya metto pajama-jamangi cia jaji, pak de metto na melo. Iya, bukan mau pekko, mau makkaliccu aku. Iya, tamai mendaftar mancaji anggota dewan dene, re cappumi duina. Iya, engka. Namake ga tau, Pak. Makkeda uduku po. Sisenna muttama, de ga todoi. Engka pa maladda, nala dui e nappa de natodoi. Engka tu ipanre iti, de pa napaja mapesse timunna nalo mattodo natanaiya natodo. Iya, makaraji, makaraji. Iya, upasang ya, jadi tapake. Ya Jamilu, ya Jamilu. Nah, ero, kemudian ya Mubadi'u, ya Khaliq. Itu sudah diberikan ilmu dan dikuatkan daya ingatnya. Iya. Ling paddissengan nama gampang, malomo peringatannya. Tidak mudah hilang. Kemudian, yonna ko dalle, makkedaki, ya Latifu, sekaligus dilembutkan hati. Jadi, ku makkeda bami, ya Latif, ya Latif, itu hanya kelembutan. Nah, pada munya tu saya diajarkan itu, termasuk Guru Sekumpul mengajarkan itu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Pekko batete dibaca iyaro. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni. Oke, warzuqni. Pekko batete baca. Warzuqni. Iya ko makkedaki warzuqni, menurut penjelasan atau pandita pahakikie, itu hanya rezeki umum. Tapi iya ko tappa qalqala, warzuqni, nappaki millau doa secara khusus. Aja naleppakangi dia. Nah, itu kunci. Nah. Jadi, kata pelamu ya, Roto? Iya. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, leppanni, warzuqni, nappaki millau doa. Dalam hati. Nappa tapatteru. Wahdini wa'afini wa'fu anni. Itu. Utamanya kalau sholat sunnah itu sholat sunnah hajat, kowe makasih lada. Bongka lakkai katite masalah-salah, kadai mammulai jadi kedo salah. Apa dua tu sifatna lakkai makaleleang, kedo salah sibawa salah kedo. Iya. Namo makkunrai ini kato. Maladde. Iya. Iya, bongka tita makaleleang, dipakai sholat sunnah hajat. Sempajang sunnah hajat ki. Aja pillau doang, okkopi sempajangnge millau doang. Pak, iya ko paddoangeng, keduani malaika e malaporo tu kami sibawa Sining. Iya ko selingkuh lakkaita ko Jumai, millau doanni ko Sattui, nappai nacata, depa nalaporo. Kejadian tatajang diterima, depa nalaporo. Aha, icata si. Sinippi matu nappai laporo. Jadi, iya ko Jumai naselingkuh, mesa botting ko Aha ina depa nilaporo. Aja takkeda, "We, magi aji Puang iya mellau doang de natarima." De na de nitarima, de mettopa nalaporo i malaikae. Apa iya malaikae de nenre lao mallaporo ko de nadapi wettunna. Iya, kega wettunna? Esso Sining sibawa esso Kamisi. Iya, makanya engka tau millau doang, massempajang subuh millau sepeda, massempajang loro millau motoro, massempajang assara millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu tu. Naseng pekko je tu. Nanti paji ulapor, na telluni millau tuli lianni. Iya. Makanya ko meki millau doa de napake perantara malaikat, assempajangi, okkoki ilaleng sempajang millau nasaba langsung sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai engka maneng sempajanna, sempajang toba, sempajang musafir, sempajang hajat, sempajang istihara. Nengka mo doa taubat, kenapa ada sholat? Supaya langsung nih. Kenapa ada doa musafir? Aga doa musafir, tapalamo? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Tellu paddoangeng buah, de tu naciddi. Bismillahi tawakkaltu, siddi, alallahi, dua, la haula wala quwwata illa billah, tellu. Dipisah ya, aja tapi sisambung itu tamace. Jadi, aku makkedani, "Bismillahi tawakkaltu," tasarahkanni aleta lokko Puang Allah Ta'ala. Aga melo turusu. Taniakanni, meki lo massinga. Taniakanni, niga meta singa, tapahaderei. Pura iyaro, nappaki makkeda, "Allah, usarahkanni lokko ridi, Puang." Nappa ko purani tasarahkan, mabbettuangenna sisumpunni paringngerangnge, tabacani, "La haula wala quwata illa billah." Degaga elo ulleku, Puang, elo ulle tamaneng itu, Puang. Nappaki jokka. Iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala murusu. Jadi baca bawa pada dakkoro, bismillah, tawakkaltu ala Allah. Jadi itu. Iya. Itulah kenapa ulama-ulama hakikat itu biasa menjelaskan tata cara penggunaannya. Iya. Termasuk gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Saya itu mendapatkan satu doa yang dulu diajarkan oleh Gurutta Kiai Haji Tahir Usman ketika saya sama-sama di Kolaka Utara di Ramadan. Tapi wettunna haulna anre Gurutta okko Sulawesi Barat, sempat naccarama Gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, yang Menteri Agama sekarang. Makkeda doa sapu jagat, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Jadi, iyaro caritana, dua tellu tau panrita lo siruntu Gurutta, Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, almarhum almaghfurlah. Napodangngi makkeda, "Puang, talengnga paddoangeng iya de'e nengka tappagguruangengngi okko tau." Ero ko tau macca millau. Talengnga paddoangeng iya de'e nengka tappagguruangengngi okko tau. Kade guru tau iya, alano potolo siba kertasa. Malani. Makkeda uki, nabacani Gurutta, "Rabbana atina fid dunya hasanah." De nauki. Ita-itaini Gurutta baca, lettui makkeda Gurutta, "Purani muki?" Nasa, "Aja nauki, ku iya mero." Iya naro paddoangeng pammula uapala. Itu ko tau de napaham. Iya. Makkeda Gurutta, "Baca gare." Nabacani, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Makkeda Gurutta, "Salai." Jadi Gurutta salai. Nasa tabaca gare. Makkeda Gurutta, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Nasa naiya moji. Nabaca si kada. "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Makkeda Gurutta, "Salai." Nah, nappai papahami. Makkeda iyatu na doa sapu jagat, de tu gaga ise'na. Itu doa kosong. Makanya disebut sapu jagat. Ini sering. Jadi, "Rabbana atina fid dunya hasanah," leppakko. Deceng aganna lino macinnai illauni. Iyako oto macinnai, illauno koro. Iyako wija-wija macinnai, illauno koro. Aja mupasisambung. Apa de tu pagai ise'na. Iyanatu ampa yaseng sapu jagat, nasaba sininna ise'na lino, wedding maneng mupatamu ko. Tapi aja na mega. Ciddina. Rabbana atina fid dunya hasanah. Leppakko. Deceng aganna lino macinna ku Puang Allah Ta'ala. Ilauni. Wa fil akhirati hasanah, lepassiko. Illauwi yonna fi dunya hasanah, aga millau koro. Iya ko oto, illauwi na mancaji, wa fil akhirati hasanah. Illauwi na pedeceng to ko suri monri. Pa engka to yaleng ko lino, mancaji jae ko suri monri. Nah, makanya fi dunya hasanah, nappa wa fil akhirati hasanah. Terakhir, wa qina azabannar. Illauwi aja nagessa ko api neraka gara-gara iya millau. Tapahang? Ya ko de tonga tapahangi makunru tonga. Iya maneng motu napake to mata riolo, makkeda angillau ko ri wettu manyamengnge. Apa tu nyameng, Pak, yonroi mangillau? Nomoro siddi, nyameng nappasa, ko to massu pole massempajang subuh, nengka hawa, tamo ko inge'e, pada ko anging mabberru tapi tania, tama tu tembus macekke, tamo ko bukuku manyameng sedding. Itu hawa yang dihembuskan oleh para malaikat. Iyanatu nakkeda, nyameng nappasa angillau. Yang kedua, nyameng anre, engka tu aga-aga nappai siseng sinro na yanre na yemma, samanna tama maneng ko sarap-sarape. Nyameng palunra pasedding, mattemma-temma, pappisau manrewe jolo, nappaki millau doang. Iya tu nyameng, nonroi tu itarima paddoang. Katellu, ketika berhubungan suami istri. Iya, kato nyameng ko tu illau tokki. Pakai tau mato iya, tania pakai kalolo. Iya. Kato. Iya. Kemudian engka to tu nengka wettu, to tudang-tudangi, napole iya. De gaga-gaga tiga, de gaga magi teppo manyameng seddi pappeneddingnge, maka tenna seddi pappeneddingnge, na de to gaga-gaga, pada saat itu berdoa. Iya. Iyanatu nakkeda nyameng watakkale, kemudian nyameng pappenedding, kemudian nyameng nappasa, nyameng anrewe. Iya. Iya ko anrewe makkeda engka tau panrita pahikmah makkeda, de naliweng iya ka-40 iya lekko nyameng ko anrewe mate. Iya. Iya ko iya tu nappasai ko suwi de to. To ga batasanna, iya itu anrewe. Iya. Itu kuncinya, na tu ampai to matotta jolo makkeda aja massekkekengngi alemu. Ketiga saja massekkekengngi alewe, iya ko engka gaga nacinnai tigerrotta, tanre lalo. Namu cedde. Iya. Macinnaki manre doriang. Nangka pabbalu doriang na macinnaki ladaki manre doriang. Tatahanni. Siaga doriatta 500 sabbu, na 100 mi sabbu de takkatenni, aja natelliwi. Pada nagenna dita, aja tamasussa. Tapi aja tapabbelli tigerrotta, naseng to panrita ero, naseng to matoa riolo. Lao ko melli pop ice rasa durian. Iyanaro. Iya. Iya mitu tau, makkeda tau pahikmah. Tennia iya tu tau yaseng malempu narekko engka dompe'na tauwe tasa'na tae taddenna, nalai nabukka ini te engka asenna, nati lao bolana nabawangngi punnana. Tennia lempu asenna tu, sabbinna ni lempu e. Iya. Iyaga yaseng tau malempu, iya ko yalengngi pelo, yalengngi are, yalengngi di, kadang ka pangelli bensin. De na balanca iya tu ko tennia bensin. Tau malempu iya. Karena Ibu Sekcam, Pak Dewan, ko engka surat perjalanan dinas. Iya, engka di perjalanan dinas, oh, perjalanannya campuri. Iya. Itu untuk perjalanan. Nah, iya, ko de na berjalan, tidak diambil. Tapi marejji to makkokkoe. Iya, itulah beratnya. Makanya, upasengi, iyanatu panakkeda pattarekae, aja mubellei alemu. Pasisumpung ya ti matteru. Berat itu. Berat. Tapi ko nulle tau, insya Allah. Kemudian, tette dua ni. Jolo-jolo. Nabitta, Nabitta he. Usahakanni iya ko de tulle pippa, istilahnya pakamatongangi pappuji maraja lao ri Nabitta, salawat e tona tapegang. Apa lengngi tu cinta, lengngi salawat. Kalau cinta rasa, iya ko salawat ucapan. Tapi iya tu gaga ko tuli marepa ipau biasa melahirkan cinta. Tapi iya ko cinta i tauwe tuli napau tu. Matanra matoji tu to maladde mappoji, iya ko to maladde mappoji loko Nabi, kenapa ita puasana tappa Rasulullah. Tappa kappo. Pada iya natu napoi makan. Wa iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Iya ko meki ni saya sangat to mateppa. Iya ko iteppu sanna Puang Allah Taala kekke do kuatin. Iyanatu yaseng to mateppa, Pak, to mappoji. Walengngi contoh, biasa manengngi anak dara to. Iya ko engka kallolo biasa tapoji wettu anak dara. Biasa kallolo tapoji ladde, nappai teppu asenna, nappai makkeda Akbar. Akbar, weh. Apa sulla matakku? Akbar, weh. Iya ko engka tau tuda yolona tallawa tappa kitti tu makko kegani, kegani. Itu namanya zukira, bergetar. Jadi kalloloe makkoto, kana dara ipoji ladde nappai nateppu te asenna, "Wih, yanu, wih, Maryam, wih, Maryam." Iya kan iro? Nah, iya ko, iyaro yaseng tau mappoji. Iya ko iteppu yasenna Nabitta, nateppengka kedo koe, berarti kita sudah cinta kepada Rasulullah. Tapi iya ko depa gaga kedo koe, salawat kana tapegang jolo. Iya. Puang Allah Ta'ala makkoto. Iya, ko teppa, ini teppu asenna Puang Allah Ta'ala itu ampai kedona bangnge tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Magi na Allahu Akbar? Apabila disebut nama Allah, maka bergetar hatinya. Makanya azan itu diawali dengan kalimat Allah. Supaya iya rote teppa kedo atinna ko to mateppa. Nah, iya ko bangnge te nakkeda, "Wih, lurus sih." Tau masalah-salah lagi. Iya. Kami itu tuh mako tuh, Pak. Iya ko makanja-kanja iteppa e. Apa makkeda tu made pernah loro. Iya. Tapi iya ko engka tau, "Hih, lurus sih." Iya. Ai, tau malah salah asal cedde. Iya. Iya, biasa, ada tu kagak ko di. Mega. Iya. Nah, upasengi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Lellungngi linota pada ko tuoki mannennungeng, iya ko akhera'e pada ko mateki ko bajai. Artinya, iya ko jama-jama lino aja tapassai, iya nadapi wettu sempajang, sempajangi, akkedaki engka mopa baja. Ko lino. Iya ko mattengngangngi majjama na battauwe tapappisaui, makkedaki engka mopa baja. Ko lino, pada ko tuoki mannennungeng. Aja to tapassai aleta majjama, makkeda cakkarudduni natuli passa mopa. Pangka tau makkuatu. Mabbalui na cakkaruddu namo matanna nacairi to, mana kemana mata makko pattinrola. We, alengngi wettunna istirahat. Iya. Aja tasussaiwi, nasaba dena lao kega dalle itu. Iya tu dalle e aja dilellung. Apa iya ku ilellungi den dulu dapi pede lellung pede mabelai. Pada ajo-ajo nasa gurutta ke Jadurrahman Abu Dalle. Iya ku mulellungi ajo-ajo de boleh dapi. Tapi Allah bawang no gare tanya maccio. Nah, itu kuncinya. Aja mulellungi. Makkeda ko de mo patapahangi, aga bedana passappa manu e siba pallellu manu e. Iya ko passappa manu, lalengnge nola, de nalari. Tapi tuli manyili ni tu. Biasa, dega naruntu rewe nasa baja tu sappa si. Passappa iya tu. Iya ko pallellu manu, sula makan tu. Loki dulu. Oh, lari. Seppi sandala na nasalai. Dena ada itu. Sope je wajuju na tappangalo ko pala tansil lari mopa. Iya tiasa pallellu manu. Pallellu dalle makoto tu latu tapi 11 wenni kemopi mappangere-ngere tu. Biasa patasi makoroni. Battau engka moi mappasilellu. Tapi kita toni gare, madari tu de nak barakka, tapi de to nak kemana? Iya, de penenre rumah tak kanci motorona. Nak bengkele kasi cappu mi polenna. Tapi de to nako tau Penrangi de. Pattasina tau Penrangi, iya nampatte paja. Di, coba pisaui, Pak. Iya nambatta we pisaui. Iya namo de talo masigi, ko de talo masigi massempajang, hargai azan. Iya, coba pisaui. Agi-agi jama nabatta we papisaui, kecuali dottoro. Mattangangi mengoperasi na battawe, aja tapalenne goncita kada selesai video battawe, apa battawe aja. Nih. Jadi Allah itu tidak mau juga kalau berkaitan dengan manusia, silahkan selesaikan tugasmu. Makanya ko dottoro mattanga mengoperasi natama waktu sempajang, aja mulo massempajang jolo. Selesaikan itu, menyelamatkan nyawa. Purapi matu nappa ko lo massempajang. Tapi idi ibu-ibu e ko meloki operasi, na metta tamani wettu loroe, assempajang loro memang ni jolo. Nappa ioperasi. Aja takkeda pura pa ioperasi wassempajang. Ako dena toto. Assempajang memang ni. Itu kuncinya. Jadi ero, ya ko dalle, aja talellung ya. Tapi walengi goncinna dalle, walengi nomoro siddi, goncinna dalle, sempajang sunna duha patanrakang. Aja nakurang, apa-apa. Ya ko meki tambai la yase dena marigaga. Goncinna dalle. Nomoro dua, suratul Waqiah. Goncinna to dalle tu. Tapi dalle pappeneddingi itu lebih utama. Yaitu ko ibaca suratul Waqiah, pappeneddingi metto tu risogi. Nah, manyameng tuli suggenna. Iya ko onna sempajang sunna duha, dena mega dareki. Nah, de metto na kasiasi na mate nasa Nabi, tidak fakir sampai dia meninggal. Kemudian goncinna dalle yang ketiga, passidekka. Assumbangi, namo 2000 mi. Ele subuh-subuh, aja na tangesso, aja na duha, ya ko massumbangi subuh, apa dua kelompok malaikat millau doangengngi, ya mi ko ele ni, mele ni tu malaikat, ciddi mani kelompok. Makanya subuh tassumbang, biasanya sedekah subuh. Namo 2000 mi, tapi esso-esso. Aja tosi na 100 sebbu, ciceng mi siuleng, rogiki. Iya ko esso-esso iya tassumbang millau doang si malaikae, massumbang siki millau doang si. Iya ko ciceng mi tassumbang siuleng, ciceng mi millau doang. Tanggal 1 massumbangi, millau doang malaikae. Napura-pura sibana kada istirahat ki, ula pema pasi. Makurang padongi. Tapahang ya? Kemudian engka to tu goncinna dalle silaturahmi. Pasisambung silaturahmi ta. Jangan memutus. Engka to tu goncinna dalle aga? Kuncinya rezeki istighfar. Tau iya tu istighfar, mega istighfarna, paggonci dalle tu iya tu. Tapi engka paggonci dalle makanja ladde. Iya. Dari semua rezeki ini, yang paling kuat itu adalah sedekah. Dega cau iko passidekka. Iya nama labomo tauwe massidekka, insya Allah. Nappa ko massumbangi aja tite. Apa messengi dita ko kantotta, iya nangka tau tajeppu bani silampa nappa tapakemmuang. Iya. Lalu celengang ya kapajabani tali silampa aja tite makkeda di siaga. Aja na tuli maloli semua kita sirata tama, isoro si pema sudah, isoro si pema. Iya na dega mabiccu de nasumba. De to gaga koe. Iya. Ha? Iya. Maega? Iya. Ini makko memang tu Pak Bu, apa mega tu tau massumbang nali kaminang madenni. Nappa iya ko millau doangi nilai kaminang marajae. Namo malaika mapeddi ulu to. Iya, tapi to syukur ni ko to massumbang. Yang penting kesumbangan ta, pangka metto tu tau Pak maka sekke. Aja lalo tama sekke gua. Ya, satu masekke. Dan kesiku lawanna 2000 mi sumbangan. Itu kagak apa? Iya. Nih. Ya, kalau lagi botting, mak bulawa, kali tempel, kok tempel, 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 kok tempel, kok tempel, kok tempel, kok jokka. Karena kega tau lagi botting, keluar nang. Maka jangan asal lagi lupa-lupa makanya. Mari udah pernah nih kita. Itu kagak pergi. Alhamdulillah. Iya. Kami to makkunrai pada toko emas berjalan. Padahal ulawan ningrat to ni. Iya. Itu kagak apa ya? Iya, aja namanya galak. Iya, ulawan nama makkunrai perhiasan nama kelicu mana buah ini yang terakhir. Maka dicubu mana tu ulawan tadi makkunrai. Kecuali saat yang kelihatan cuma cincin. Anting-anting maka dicubu, karena di situ aurat. Gelang sembunyi, karena di situ aurat. Rantai maka dicubu, karena di situ aurat. Kega de nakalicubu, ciccingnge. Makanya cincin yang bicara. Iya kokki anak limanna te monro ciccinna, berarti itu orang yang tidak ada, dega lakkainna, degaga tau pura lettuki, itu bersih. Tapi ciccinna anak limanna, tau mapaccing itu. Jadi nappa ini tatawe nasa, oh, iya ko engka tau poji-poji, wedding nasaba mapaccing mopa. Iya ko kui jari manisna, berarti tau engka lakkainna. Iya ko datu limanna, berarti janda. Mage, Bu? Iya. Iya ko datu lima tu janda. Ayo moga mapalete cicing. Iya ko pajjello, engkana tau taroi, maka engkana tu tau jelloi. Makanya tu tau maka riolo nasampe romata mi limanna makkunrai nissengi. Makkada, oh, janda iye, anak dara iye, tau engkana lakkainna iye, oh, tau engkana taro-taro iye. Makkitu. Yoko makkokkoe na pacicci maneng. Menurutku na malasa ute, janda ka iye, anak dara ka iye, aga ge. Paham, Ibu? Pada mi tu baju tokkoe, iya ko cella, tau matoa, iya ko ridi, anak dara, iya ko ungu, janda. Aja tu sembarang pake. Sapi-sapi ni makkokkoe di. Iya, pada mana ya, deh? Tradisi, tapi maknai dalam Islam. Makkeda magi na batallokan, sama dega majjekko. Ya batalloka itu malempu maneng. Yang kedua, ya kilalli pada ilala sebagai saliweng. Bicaramu, pangkaukemmu, minasammu, ateka'mu, pappada-pada manengi. Aja nalemu pole mupogau. Ya lokai ko mabbuai jantunna jolo pita, bettuanna ko engka gaga mujama, keikhlasanmu mupale yolo atimmu. Iya. Kemudian, ya, ko pura ita malokai na de nengka nabbua pasti menre collina. Bettuanna na de na me mate ko degaga asle na parole. Napodanni ro Ibu Sekcam, Pak Dewan, aja musalai kaderamu ko de na makanja lalengnge tama. Namakiro. Iya. Tapi mawatang toje kasi Pak Dewan, mawatang to Ibu Sekcam. Nasaba magai, nappai je pamilihan tauwe, makanya ga millau dui. Mattodo de na melo ko de na 200 sebbu. Mawatanni. Magi na tello i gattung, ero tello e dega sukku, iya tu tauwe dega sukku. Engka tau rajin lo mabbere jama rapa sompo na melo bidana, tapi dega bali bolana ni masih conco. Iya. Engka tau ko mabbicara maka kanja, tapi ko kui tauwe, ya ko kui bainena mabbicara nasaba lagi makutan, makutan. Atau makkuatu. Nantara anakna lo sikolangnge bainena te makkutana makkeda, niga tantara nasa, anakku. Ya ko bainena, ki mantara anakta, kuliah mana musuro. Nah, iya. Tapi de to gaga ko di, namo makkunrai ko tanya makkute. Mattelepon mi lakkainna, kada mana sa, magai. Iya, ko kata, "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Iya, mana? Iya, tu ampai makkunrai, iya, tiang iya tu massuara berdayu-dayu. Iswasa mendayu-dayu. Biasa tangkalinga sadana Syahrini. Iya, tu dia wedding. Magai error otakna lakkai, arwane ko nangkalinga itu. Kira, "Assalamualaikum." Masuk lepa apa kimnya? Iya, iya. Dia wedding. Dia nangka makkunrai makoro itu dilarang dalam agama. Ka engka, Pak? Engka. Kendoki pole, Bu? Pole ga kesai. Anyo. Dia wedding. Itu penting sampaikan. Magi na tello, iyaro na kuncinna makkeda de tu gaga sukku. Kemudian, magi na soppo, iyatu soppo e siama, aja tassera-serang, aja tabberra-berra. Kamu tu soppo tabberra, soppo keddo. Kamu tu tau cia masigi tau keddo. Iya, makkiro, Pak. Pada tu ko masigi, Pak, panitia masigi, makkeda jitu. Pak, manci biasa musala, manci masigi ni. Samara kiri pengurus masigi. Pamaka tu bicara tama. Iya, maja ini, maga, ui, di mana tidak selesai. Iya. Apa tu, apalagi tu tau de nengka nasumbang, iya tu makai ke protesna. Iya ni ku jumai nengka, makai ke protesna tu. Ya, sabaraki. Tapi iya tu panitia masigi, de tu nakkeda te kepala pembangunan, makkedani ketua pembangunan. Iya ko kepala, alena tentukan nilai yawa. Iya ko ketua, rapat pi tauwe, assele rapat, pa nappa pajokka. Nah, makanya makkeda tu kepala negara, berarti presidennya tentukan nappa dijama. Kepala desa, pak desa tentukan nappa dijama. Iya ko dewa, de nakkeda kepala dewa, makkedani ketua. Jadi rapat i jolo, nappa tentukan. Kepala tukang, de tu nakkeda ketua tukang. Iya, magi na kepala, punggawana tentukan loppo anak gurunna, yasengngi kepala. Iya ko ketua, assele rapat, namo melo ketua e makkeda makkoe, makkeda assele rapat e B, mesti accuri B. Nah, mega pu tu ketua pembangunan alena mi matur, de na melo rapat. Podanni kada iko na pale jokka, jaga malengi dui. Merita, makko tu. Jadi tapahang ya? Iya, pada lihat tu manajemennya. Nah, cuma memang engka tu pengurus masigi gonci pokkang. Iya, engka to tu pengurus masigi gonci pas. Engka to pengurus masigi gonci Inggris. Iya, sa gonci pokka. Engka bang biasa nare kada jama. Rapa ite engka mama kola la batanna illa pendapat naseng aja aja. Manre te manre di pura rewa ni, kan itu ilanti ite engka hadere pembubaran pasi nengka. Gonci pokka iya tu. Bali te masigi gonci pokka. Suro le mappatawase nasai ade sekere ke pesa. Isuro iba nasai majasa daku. Niki gaga gonci pokka. Engka to gonci pas. Biasa gonci pas, cidi ni setengah jama. Iya, mappatoki pas ni bawa. Iya, ko AC siba radio rasai, de isseng ko seri itu matu, na kontak. De isseng, gonci pas iya tu, cidi ni jama-jamanna. Engka to gonci Inggris. Oh, alena maneng. Alena to lo mabbalanca, alena to mabbangung, alena to mappatoki pas, alena to ma-AC, alena to massering, alena to pajala jinama, alena to bang, alena to kamar, alena to imang. Iya. Gonci Inggris iya tu. Iya. Jadi ya, tepang ya. Iya, itu kopi masigi ya, Pak, makko tu. Iruntu mana tu kedona tau. Iya. Jadi itu presiden kecil. Ya, jaja tapoji protes, protes Prabowo. Masigi lagi juru sumaka dan ini mapeddi ude apalagi ko negara. Gimana ro tano? Iya. Penutup ini saya kira saya sampaikan. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi ya, ko meki tama suruga masagena laleng itu Allah Ta'ala, insya Allah. Napakanjaki pappuji tellu ko Nabitta. Ya, PGB membaca salawat. Tapi tellu pasangangi. Wala i deceng to mappeja ko ridi, wala i deceng. Yang kedua, otoki massempajang ko matinro maneng itu sempajang tahajud. Nappa tau usahakan ko engka bali bolata makkinreng tau jarang inreng aja to podang. Bali bolata maccicil motor, idi paleppa. Insya Allah de tantri tama suruga. Kulle mo. Oh, antri memang. Ayo kalam, Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.